Lakha 16 Nomati constituency keparlo jasemet pet Okreng Nihang Ingti arong Lunse Rongpi ahem pato vejirlo apor malom porphai 2 apor habit ingnar jon 70 hurvang pen Lunse Rongpi ahem veranda pen chenglok hem arlo kebi asok mon 10 ni amui kecho pen anparta phalangno pitekangsi hijik pitekang etlo. Lapen anparta Lunse Rongpi ahem abiri arlo phinu arong mate lothe arong anta phangno pitekang lap anpin puta pherangke karju ahut nangpachinidun. Lapen kesung kephovek atum sitame Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi aphan sitame nangrapvek tha pusi kachiningri pedopon. Lapen halapu forest atum sitame compensation atangka nangpipo pusi nelitum pherangke karju ahut nangpachinidun. Howraghat pen Longmomon Rongphar, TK News Karbi Anglong. Habit ingnar hiba vang-ikpak amatsi pini lo hem anta phalangno tekang laplo. Lapen te sok anta chotekang laplo. Tuve baji 2 apor ke-ongso ingnar ahur ke-ongso kali kevang. Amat ekdom phung ta un-e, thang ta un-e amatsi angko ajo ajo amatsi kosonlo ma pu amatsi rong asor aphan khobor pilo, khobor pilo rong asor atum ta nangthurdun rentilo. Nangthurdun renti pen me nangthordunlo ajat pen amatsi lahai habit ingnar aphan angko kiplung thu longlo. Sok kephang-iklo ma? Sok anta phalangno-ik laplo, ekdom hijik kanglap lahai chatai along anta hijik planlo. Non hem chesomar ita son pen ne nelitum chesomarji, chesomarji ta tangka ta ave, koson ne ingnar vanglo, phalangno tekang thailo. Koson mene chinedetlo, netum ta epran ta koson mene jokjitlo. Thang achipu thekthe. Ahur kethe ma? Ahur ke penang an do, aso chiri ta do. Rong asor han hangdam sita rong asor ta arplung do, un-edetlo. Bom ta namdamlo, si bo bojar si. Si bo bojar si ajo pi bom ta ke-endamlo. Pangboplo, hai ta thang phereredet si. Sok hai ta hem arlo nangdutchok anlo, hem arlo. Penang an phalangno tekanglo, monit le dokok te koson pu ne netum. I adap baji 2 ra minute 15 alom, dak Okreng Nihang Ingti arong pen inut la Mongol Rongpi pu abang phone nangkorilo. Neliphan bole dak Rongpi hem ingnar vang amat hem baranda ta phalangno pi-etlo, sok ta mon 10 15, mon 15 bak ke chodetlo bon. Lapen ke hem ta baranda ta hem-etlo. Monit atum abang ke adung arai atum thurdun pang basi, kiba basi chitlo. Jene tene. Lapen ke Te laso aphuthak nangtum la forest pen compensation. Oh, compensation lake sar vang nangpulo, Dokmoka office along application tokra pipima ladak collection an paklangra. Dak office along application nangthonoi pusi sar vang nangpulo. Non helang sar pen dak kachingki Dokmoka. To dak adap logilok, photo ta photo hai laplo. Lapen ke non ladak Okereng. Tove nelitum porphai 2 apor lomlo kevang he. La aphi an ke lothe arong hai chotekanglo, chotang-et pen hem si vanglo, hem vang pen la sok kebi ta dokok, kedo atum adung ta. Ampu sok hai chotekanglo, chotekang-et pen nelitum ta kekat thekthe. Arpong mane 1 ghonta bak apor dolang kedo. Katpo bonpo kat ke. Anpar ke aphi kithi po mai rengpo ma pu anlo. Aphi abang ke hem cherot daklo. Hem cherot. Mane nangtum abang hem cherot daksi katlo jola. Aphi ansi kekatlo. Hem cherot daksi katlo. Mat kanglaplo sok anta cho-etlo. Dak idung MAC Ritesh sir. Nangrap-ik thaplo.